Y Derrick Rose a regresa fuerte den line-up di Chicago Bulls y ta anota 24 punto y duna 7 assist pa Bulls derota Detroit Pistons 102-91. Pau Gasol a anota 16 punto y piki 14 rebound, mientras cu Joakim Noah a hunga su mihor wega te awor, anotando 11 punto y piki 12 rebound. Bulls su record ta 6 gana, solamente 2 perdi. E campeonato di volleyball a continua cu 3 partido den Centro Deportivo Betico Croes. Den categoria di damas A, e damanan di YMCA San Nicolas ta derota Pova tres dos. Setnan a bai diestres bintisinco, bintisinco bintidos, bintisinco diesnuebe, bintiun bintisinco y e ultimo set diesinco shete. Den categoria A caballeros, e fuerte team di La Fama ta derota YMCA San Nicolas tres sero. Setnan a bai bintisinco diesseis, bintisinco seis y bintisinco diesdos. Den otro wega di Caballeros A, Tanki Leendert ta derota Albo den sinku set. Setnan a bai di bintisinku nuebe, bintishete bintisinku, diesdos bintisinku, bintitres bintisinku i e set final diesseis dieskuater pa e ekipo di Tanki Leendert. President di volleyball ta bisa ku tin kosnan pa drecha. Mi ta kere ku tin hopi kos pa pa drecha, mi ta kere ami kier kumsa eindelijk ku e parti di refriesnan, pasobra ku den e kuadro ei refriesnan tin hopi reglanan ku ta para ku ta ku ta para vast. Einan por ehèmpel un voorbeeld no, un ròl di un coach, un entrenador ta para vast kiko mag kiko no mag. Por ehèmpel si un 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 coach ke reklamá un refri algu, e coach ei nunka por reframa reklamá un refri dirèkt. E mester hasiele via di su captain. Esei no sucede, por ehempel. E coach ta subi veld, entrenador ta subi veld, reclama refri. E refrinan tin di bisa boso kico, p'esaki tin un warning, p'esaki tin e karchi geel, p'esaki tin e karchi cora. Anto dor di con e no ta pasa, bo ta haya cu e ta bira un tiki free for all, siendo cu den volleyball bo reglanan cadochi ta clear, nan ta clear. Si keda bay asina e por bira un free for all. E tin bira free for all, pasobra ku e refri sa ku ki ora e mester duna un karchi, nan ta zwart op wit tur e regelnan ei. Anto e yega tempu ku den volleyball nos ta hasié tambe. Si bo sa ku tal kos no mag, tal kos no mag. Si ta e captain mag di reklamá, ta e captain mag di reklamá. Bo no tin niun reklamá otro atleta, niun hende por isa man den laira òf subi vèlt. Anto e kosnan ei tòg ainda ta wòrdu tolerá hopi dor di nos refrinan. No tin eigenlijk, ban bisa, ban bisa unanimiteit unda ku bo ta bisa pasobra nos konosé nos reglanan, nos ta bai hasi usa nan tambe. Pa mi. Ta bai yama reunion ku tur e refrinan si pa bisa ey, esaki ta e liña, tin ku traha riba esei? Si, pasobra ku nos tin e buki di refri, nos tin tur e reglanan zwart op wit, dus awor aki nan ta bai tin un reunion urgente unda ku ta bisa oke shownan kiko ta e situashon awor aki nanan ora nos ke yega i pakiko. Nos no kier free for all, nos sa ku tur hende sa ku tin regla. Kadoshi, abo ta para na banda di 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 veld, bo ta grita, por ta bo ta zundra komo komo coach, komo entrenador den kayente di wega, tur e kosnan mag. Solamente tin grens i bo sa kiko por, kiko no por. Dus ami ta bisa fácil, ban usa loke nos mester a usa. Si bo tin di duna e karchi gel of kòrá, dos biaha gel, dos biaha kòrá, do that. No tolerá nada. Te ora bo ta haya ku hende nan sa nan ki nan tin di hasi i nan sa tambe ku Nos ta bai via regla, punt uit. E wega ta bira mas aantrekkelijk, bo ta haya, bo ta haya menos diskushon i nos ta hunga volleyball. I esei nos a bin be pa hunga volleyball. Bon, a spera ku lo sinta ku e refrinan, splika nan debidamente kiko ta e reglanan di volleyball indoor i tambe kiko ta e reglanan di beach volleyball pa no tin confusion. Asina mester ta, Ronnie? Sigur cu si, pasobra mi ta kere tin bia tin hende ta hunga tur dos, anto por trece confusion y bo mester tin e reglanan duidelijk, manera nan a bisa, pa disciplina y tambe pa e atletanan sa na kico nan tin cu atene nan mes. E bregadochi ma check un rato, no? Nos tin un wega menos un gas cinco y dos, nos ta trankilo, anto cu Derrel Rose no a hunga bon, nos a gana. Nos ta hungando sin superstar. Nan a gadochi pero no worry, mañana mei ta 5-2 yo nan. Nos ta on ketu bai. Nos falta un wega menos ku Bulls pero nos ta nos ta bayendo bon. Nos ta number un den nos divishon. En todo caso asina tambe nos a repasa noticianan di ayera.